Yo. דבק ודבק לבנו במצוותיך. ויחי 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 לבבני ויחי לבבני ליהבו וליהיו אשמך ויחי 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 לבבני ויחי לבבני ליהבו וליהיו אשמך. דער חיים הקדוש ביי כי יצא לב האדם רבה נעוריו, גרויסע יסודות. דער פסוק זאגט אז ס'גייט שוין נישט זיין, ס'גייט שוין נישט זיין קיין מבול נאכאמאל פארוואס? לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, ווייל איך ווייס, איך ווייס אז יצר לב האדם רע מנעוריו, און אויב אזוי איז זייער שווער, און ס'דא יצר הרע'ס, און ס'דא מכשולות, און מ'קען נישט יעדע מאל חרוב מאכן די וועלט. זאגט דער אור החיים הקדוש אז דא ליגט א יסוד אין תורה, שטייט אין בבא קמא, שור האיצטדין שנגח פטור, אז א שור וואס מ'האט עס מרגיל געווען צו שטויסן, און מ'נוצט דאס אין אזעלכע סארטן איצטדיון אז ס'זאל גיין און שטויסן און האקן, אזא סארט שור, אויב ס'האט נוגח געווען איז דאס פטור, ווייל ס'שטייט כי יגח ולא שיגיחוהו, איז ווען מ'איז מרגיל א שור צו שטויסן, הייסט דאס אז ס'איז שוין א חלק פון די מהות, און מ'האט עס כאילו געמאכט שטויסן. איז דאס איז פטור. אז ס'איז געשען פון זיך אליינס איז מען מחויב. די זעלבע זאך איז דאס וואס די תורה זאגט אז ס'גייט שוין נישט זיין קיין מבול ווייל יצר לב האדם רע מנעוריו, די פשט איז ווייל האדם מנעוריו קודם שיבחין למאוס ברע ולבחור בטוב, נאך פאר א מענטש האט שכל יקדמנו הרע משננער ממעי אמו, והרע מדריכו בבחינתו, ערשט האט א מענטש די יצר הרע, ערשט האט א מענטש א כח וואס שלעפט אים און איז אים מרגיל צו אלע עניינים פונעם גוף, אזוי הייבט זיך אן די לעבן פון א מענטש, פתח חטאת רובץ, ער גייט ארויס אויף די וועלט, איז די גוף איז מסביר וואס די גוף וויל, אהין מיט אהער מיט אלע סארטן אופנים, והיה כי יגדל, ווען ער ווערט עלטער און ער וויל מיט שכל, בוחר זיין בטוב, אבער ער שטייט שוין אין א מצב כבר הטביע בו הרע, מיט מיט ער איז שוין אריינגעגאנגען אין די מצב פון רע כמו שהטביע הנגיחה בשור האיצטדין, ווייל ער איז שוין געווארן מורגל בדבר. דאס איז א גרויסע שווערקייט וואס דער מענטש האט, ווען ער קומט צו דרייצן יאר, ווען ער דארף אנהייבן בוחר זיין, דארף ער זיך קריגן יעצט מיט א 12 יארעדיגע הרגל, נישט איין יאר, נאר אלע מיני זאכן וואס די גוף שכל איז נישט געווען, גוף איז יא געווען. איך שטעל זיך פאר וואס איז מסתמא געשען. מסתמא האט דער קינד געוואלט טון נישט גוטע זאכן. ער האט געדארפט כבוד, ער האט געוואלט זיין, ער האט געדארפט האבן שליסלעך. יא, ער האט געטון אויף א קינדערישע אופן, אבער ער האט צוגעגרייט כלים אויף די גרויסע שליסלעך. כ'מיין, ווען ער איז געווען יונג, ער האט נישט געהאט מער ווי דעם. יעצט ווען ער גייט ווערן א בחור מיט טלית, אבער ער האט שוין טועם געווען די טעם פון כבוד, ער האט שוין טועם געווען די טעם, די גוף האט זיך געלאזט הערן און ס'איז אפילו נישט געווען קיין צד שכנגד, ס'איז נישט געווען קיין שכל, ס'איז נישט ווען מ'איז געווען, מ'רעדט דא אמאל מיט א קינד וואס שפילט זיך ארום מיט א מבצע, מ'זאגט אים ווי וואויל ער איז, וואס א גרויסע צדיק ער גייט זיין, דאס איז נאר צו פארשטארקן די יצר הרע, ס'איז אזוי, ס'מאכט נאר, דו שפילסט זיך מיט די כבוד אהין כבוד אהער, האסט נישט מיט וואס זיך צו ארבעטן בעצם, נאר וואס? אביסל ביסטו מרגיל סוף כל סוף זיך לערנען עברי, ער זאל זיך אויסלערנען אין גמרא, ער זאל מפתח זיין הרגשים צו ריכטיגע און נישט אויף די פארקערטע, און און מען קען אים מרגיל זיין אין זאכן וואס ער טוט, זאכן וואס נישט צו טון, אבער ער האט נישט באמת בחירה בדעת, בטוב מיט די אלע זאכן, און יעצט גייט ער בוחר זיין בטוב שטייט ער שוין מיט א מיט א 12 יאר אונטערשטעליג. איז דאס די סיבה, דאס מיינט די פסוק, די פסוק מיינט צו זאגן אז ס'גייט שוין נישט קומען קיין מבול, צוליב דעם טענה גייט שוין נישט קומען קיין מבול, און די דגוש איז אויף די ווארט מנעוריו, נישט ווייל יצר לב האדם רע, נאר ווייל יצר לב האדם רע מנעוריו, וויבאלד אז ס'הייבט זיך אן אזוי און דאס קומט פארדעם, צוליב דעם גייט מען שוין נישט ברענגען קיין מבול. איי פרעגט זיך א שאלה אויב אזוי זאל זיין א סיבה צו פטר'ן א מענטש אינגאנצן פון עונשים, אויף דעם זאגט דער אור החיים הקדוש, אז על כל פנים ענוש יענש, איז דא א מושג פון עונשים, ווייל סוף כל סוף מוסר אדם לבהמה אז יעצט האסטו שוין יא בחירה, און דארף מואס זיין ברע ווען דו ביסט עס יא מכיר און בוחר זיין בטוב, נאר אויף וויפיל האט זיך די טענות די רע מנעוריו האט דיר נאר געהאלפן. אז ס'זאל נישט זיין אזא גרויסע כעס, לא יוסיף לקלל עוד את האדמה, ס'וועט שוין נישט זיין אזא סארט כעס צו איבערקערן די גאנצע וועלט, דער אייבערשטער ווייסט אז עס איז רע מנעוריו. דאס איז דער שטיקל אור החיים הקדוש, אביסל מער וואס ער איז מרחיב ארום דעם, און שטייט א מורא'דיגע זאך, אז דער דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט, ס'איז דא א מחלוקת גוף מיט נשמה, די גוף שלעפט אויף איין וועג, די נשמה שלעפט אויף א צווייטע וועג, און דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז די גוף זאל ערשט זיין דא און קונה זיין שביתה ווערן באלעבאס, און ער איז שוין אינגאנצן באלעבאס על כל דבר, דעמאלטס קומט אריין שפאצירן די יצר טוב אזוי ווי א גאסט. אזוי שטייט אין דעם שטיקל, דאס איז די מציאות, אבער ס'ווערט שטארק ארויסגעברענגט אין דעם שטיקל אור החיים הקדוש אז דאס איז די מציאות הדברים. און יעצט איז דער מענטש נישט לייכט די מעשה, די מלחמות ווערט שווערער צוליב דעם, און צוליב דעם טאקע מאכט דער אייבערשטער נישט קיין מבול, אבער עונשים יא, ווייל דו האסט געדארפט בוחר זיין בטוב. איז אוודאי פרעגט זיך די שאלה, היתכן? פארוואס קען מען נישט מאכן אז ס'זאל זיין פופציג פופציג? דאס מיינט אז אין די זעלבע צייט וועט א מענטש האבן, עס וועט קומען א גוף, עס וועט קומען א נשמה, מען וועט זאגן פאר די מענטשן, ובחרת בחיים, ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, דאס צי די וועג, דאס צי די אנדערע וועג, און גיי. אזוי וואלט געווען א מקום, איינער וואלט געטראכט אז דאס וואלט געווען ממוצע, דאס וואלט דאס געווען נארמאל. נו, ס'איז די זעלבע שטיקל ווי דער אור החיים הקדוש אין אחרי. וואס זאגט דער אור החיים הקדוש אין אחרי? אז איך האב אייך אריינגעלייגט אין מצרים, און מצרים האט א געפערליכע אוויר, און ס'איז שוין, ס'איז שוין צו שפעט. אשר ישבתם בה, אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש. איך קום יעצט נאכן זיין אין מצרים זיך אן אריינאטעמען מיט אלעס פון די ערוות הארץ מיט תאוות זענען דארטן דא, יעצט קומט דער רבונו של עולם און זאגט דארטן וואס איר זענט געווען און ס'האט זיך שוין יעצט ס'האט שוין איבערגענומען אייער מציאות בערך אביסל, יעצט קריגט זיך מיט דעם נאכדעם. איז יעצט זעט מען אז יעדער מענטש ווערט באשאפן אויף אזא סארט אופן. אז ערשט איז יצר לב האדם פאר ס'איז ער קען בוחר זיין. יעצט ס'איז דא דא א נקודה וואס מ'זעט אין דעם שטיקל אביסעלע מער, אז דער רבונו של עולם האט געוואלט ווייזן אז די דעת און די שכל פון א מענטש איז שטערקער ווי הרגל. דער אייבערשטער האט געמאכט הרגל, אזוי רעדט מען דער נושא ווערט עס אלעמאל איידל, פארוואס? ווייל מען רעדט אז דאס בעצם האט דער אייבערשטער געוואלט אז פארדעם איך האב געזינדיגט, איך האב יא געהאט בחירה איך האב נישט געהאט, ס'פארט אלעמאל אריין אין א מין שווערע נושא אז דער אייבערשטער בעצם געוואלט אז ס'זאל די זינדיגען אנהייב, דער שטיקל איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ער רעדט פאר מ'איז א בר חיובא. זאגט ער אזוי, ביסט נישט געווען קיין בר חיובא, און דער אייבערשטער האט געגעבן א גוף, און דער אייבערשטער האט געמאכט הרגל. נאכדעם ווען דער מענטש ווערט דרייצן יאר, קומט דער רבונו של עולם געבט דעת צו בוחר זיין מיט דיין שכל קעגן די הרגל. דאס הייסט אז דא שטייט די יסוד אן אריינקריכן אין טיפע זאכן. דער אייבערשטער וויל אונז ווייזן אז די כח הבחירה ודעת פון א מענטש איז מצליח צו עוקר זיין הרגלים. טייטש, דאס איז די טייטש פון דעם שטיקל אור החיים הקדוש. און דער אייבערשטער האט אזוי באשאפן די בריאה אויף אזא סארט אופן. און דער אייבערשטער מאכט אז צוליב דעם ווערט ניכר די טוב פון דעם רע. דאס הייסט, דו קענסט דאך נישט זען ווי גוט די טוב איז, און ווי שטארק די כח פון בחירה איז, ווי שטארק די כח פון תפילה איז, דאס איז נישט שייך צו זען דער זאך נאר ווען א מענטש ווערט אוועקגעשטעלט דא אויף די וועלט אויף אזא סארט אופן אז מ'האט אים אפיציעל געגעבן פאר יעדע איינציגסטע מענטש די אלע הרגלים. איז אוודאי דאס ווייזט פאר מענטשן אז ווען דו גייסט ווייטער אין לעבן און ס'קלעבט זיך אן נאך הרגלים מיט נאך פרשות מיט נאך זאכן, אלע מיני הרגלים, התנהגות'ן, איז דער אייבערשטער האט באשאפן א בריאה, א אדם, אזא סארט מענטש, וואס די כח פון זיין בוחר זיין בטוב און מכיר זיין דעם אמת, איז שטערקער ווי די סוגיא וואס הייסט הרגל. איז ווי שרעקעדיג הרגל שפירט זיך, און ס'איז טאקע גאר גאר טיף ביי די מענטשן, ווייסט ער קלאר אז קוק אויף מיר, צוועלף דרייצן, ס'נישטא דא קיין מקום זיך צו דינגען אז דער אייבערשטער האט געמאכט דער זאך, אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט אויסשטעלן. איז יעצט האט א מענטש אזוי ווי אויב דו פארשטייסט די חיזוק שבו זאלסטו פארשטיין דעם אחריות שבו. אז זעט אויס אז דאס קריכט אריין ערגעץ וואו שטערקער ווי הרגל. יעצט מיר גייען אביסל ווייטער, אז נארמאל שפירט א מענטש אז הרגל איז אין איין חלק פון זיין גוף, פון זיין מציאות, און די סוגיא פון דעת, די סוגיא פון טוב, די סוגיא פון בוחר זיין, איז ערגעץ וואו אין א אנדערע חלק זיינע. לאמיר מסביר זיין וואס מ'האט יעצט געזאגט. איז לאמיר זאגן א מענטש איז זייער הונגעריג. שפעטער קומט א ענין אז איינער בעט אים א טובה, און ער האט א נסיון צו ער זאל יענעם דעם טובה. איז ער האט יעצט. צוויי זאכן וואס קומט פאר, אביסל שפירט דער מענטש אז דאס ס'קומט פאר אין צוויי אנדערע חלקים פון מיר. די חלק וואס וואס איז הונגעריג, דאס האט צו טון מיט דעם גוף אליינס, און אפשר האט עס צו טון אביסל מיט דעם מח, אז ס'איז משפיע א ישוב הדעת. די חלק פון יענער בעט מיר א טובה צו איך זאל עס טון צו איך זאל עס נישט טון, דאס איז נאך א נושא, ס'האט מיט מידות. איינע מיט די צווייטע, ס'איז צוויי סוגיות, ס'איז צוויי זאכן וואס האבן נישט יעצט קיין שייכות, אזוי קען א מענטש טראכטן. די זעלבע זאך זאגט מען אזוי, א מענטש האט הרגל, האט ער עפעס וואס איז עפעס אריינגעלייגט אין זיין, ער שפירט אז ס'איז ערגעץ וואו אין זיין, אין זיין הלוך ילך, דער הרגל איז אין מיין הלוך ילך. די בוחר זיין בטוב איז א אנדערע נושא, אז איך לערן חסידישע ספרים, דאס העלפט זייער גוט, לאמיר זאגן אויף דעם עתיד, לאמיר זאגן צו פארשטיין זאכן, אבער ווען איך מוטשע זיך מיט א הרגל, כ'ווייס נישט, אפשר גיי צו א מומחה, כ'מיין, וואס האט עס יעצט, הרגל איז א אנדערע מין פראבלעם ווי ווי יעצט דאווענען געשמאק, אבער דאס שטייט אין דעם אין דעם יסוד אז ווען א מענטש איז בוחר בטוב איז ער שטערקער ווי הרגל, דאס מיינט ווען א מענטש דאווענט, און ווען א מענטש פארשטייט אזוי דארף זיין, ער מאכט מיט זיך גדרים וסייגים וואס דאס איז השתדלות, און ער טוט תפילה וואס דאס איז בטחון, ער טוט וואס מען דארף טון, דארפסט פארשטיין אז הרגל איז במח. סוף כל סוף די סיבה וואס הרגל איז שווער איז ווייל ס'איז די מח, ווען ס'וואלט נאר געווען די גוף וואלט נישט געווען דאס פראבלעם, די מח איז יונק פון דעם הרגל, די מח האט זיך מרגיל געווען צו צו נעמען חיות פון אזא סארט התנהגות, אהא? יא, ס'איז אין אלעס אזוי, אפילו ווען א מענטש לערנט זיך אויס צו מגיב זיין צו מענטשן, זיין מח האט זיך מרגיל געווען אז ווען יענער זאגט אזוי ענטפערט ער אים צוריק אזוי. וואס ענטפערסטו? וואס האסטו פון דעם? האסט גארנישט פון דעם. אבער ער האט זיך מרגיל געווען, ס'איז אין די מח. אויב ס'איז אין די מח, איז אז ער לערנט א אור פון תורה לשמה, און ס'גיט אים א רוק עפעס אין זיין מח, א זאך וואס איז געווען נישט קלאר, עס איז געווען תקוע, עס איז געווען פארזעצט, דאס איז א מורא'דיגע זאך, מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, איז דעמאלטס פארשטייט א מענטש וויפיל ער דארף עוסק זיין אין לערנען תורה לשמה און דאווענען, און וויסנדיג און זיך פארלאזנדיג אויף די רבונו של עולם, דו האסט באשאפן אז תורה מיט תפילה זאלן העלפן קעגן הרגל, איז וויפיל איך וועל זיך אריינווארפן צו נוצן די כלים און די עצות וואס דו האסט מיר געגעבן, וועט עס אוודאי מצליח זיין. און שטייען מענטשן און זענען מעיד אין יעדע סארט גיל און יעדע סארט פראבלעם אז וויפיל ס'האט זיי געהאלפן אז דער אייבערשטער האט זיך מרחם געווען און זיי ארויסגענומען פון שווערע הרגלים. Dik. ויקח ממני. Shirika. ממני.